Bari uanama sa khe keha khupo, bo ong ha SK Sermon ADC village ni Lathapara wo. Nouhkhongha ni khrouhbroi, masa broi brao no phraing bai kau mi, takhu Omorjoi Reang, boyos 27, Debirong Reang, boyos 25, khe Choungsouhrai Reang, akhe Uaingsouhrai Reang, bo brao khrouhbroi tini Ananda Bazar hospital wo klái tong, akhe boro taoh wo bortoman MLA, akhe Dasda RD block ni BAC chairman brao hospital wo phai ye naiphai ha. Khe tini bo takhu Omorjoi brao ni nouhkhong wo, nouhkhongha ni pah se hospital wo bodei khe klái ye tongmo no joto nai ye khatungsung nuhmo bai joto khaphang mai ya tong ye sasu nakhruh ni hing choungmo se jodi tongsi ha hing si khe bo brao ni account number dei khe bo no rang nrao da ye rimai nai. Jai hok, Isor je omo hamha khe nai, taoh khe je lamo, SDM lam, SDM ni Poschim lam khasalai, jana omo khe nai. Abo je omo se, Isor ma khe nai ne, ta khe hamri ri sa nai. Ta to khe phai, bo bara, hamnai ta wala ni. Nang bai rok sa ha. Sa ha. Nang bai ti. Je. Thik ase. Aro khakchang khasong no ang. Mata rok sama ni na na. Aro lo na ta ni ya ma la na na. Aro sa su chola la na to. Aro mata rok na to. Question da phe nai. Thana o hai information ni, besi ya information. Thana o ni se. Abo district ni nama, nama le pa. Tritiya, bai ora ko. O sir, tini ro Ananda Bazar hospital wo kma no tui ye nung nai tong. Hambai, joto ni social media rao no. Khe tini bo thanai 19 tarik ni hor wo watoi phai ha, watoi phaimo ni somoi yo phaing kau ye, aini Kanchanpur side Bidhan Sabha kendro ni Dasda RD block ni Sakhan Sermon ADC village ni SK Tlangchang Lathapara hing yo keha family yo masa broi watoi lomo thulai tongmo wo hothat wo, abo samo phaing kaumo bai no nouhsingma no wo khe hor kara ye, brao ni mma bai mpha ni thing yo saka wo onek agat ong ha, ebong brao no kosto khe no gari lama kroi. Bo mano dirgho bosor Sakhan Sermon gari lama ni tui ye dabi dar ang ni je phano ma khe ou. Ebo taoh wo buskang wo mane keha lama wo ong tong ha. Gari gura tui bo watoi no bakhai phailai ye, taoh hospital khlai phai ha. Ang SDM bai contract khe ha, ang ni je pho phai nai phai, no khe BAC chairman tong ou. Khe chung nai phai ye, SDM bai taoh ang tini phano kau salai ha. Brao no jaha nangmo SDM treatment, treatment ready ni sing wa sik ma tui je khe ma, bung khe nai hing ye ano kau ri ha. Bai ang, jara bo, masa broi, bsa rao takhunoi tong ou, bsa rao thing yo asuh ma pho agat ong ya kho, kintu mma bai mpha guardian se tini hospital souhphai ye, bo obosta ong tong ou khe, brao no bepri pri no, hospital kortripokho bai alochona khe ye no, brao no bsa jora treatment khe nai na, hakchal de khe nangnai, na ro jora hamnai de, brao details alochona khe nai, rugi rao pho taoh wo, mkoih khaumai ou, kau lau bisi chani samai ya, asa khe ye brao no chung kaham treatment ri nai khe ham thanng wano. Hing khe gorib ba treatment khe nai ni panda wo chung jamai si sorkari pokho theke ba chini disaster management ni hoite ye je bredri khe ye nai to abo sorkari babe alochona khe man bai ye ang taoh wo process wo SDM bai kau salai tong. Asuh no hambai.